Madam, misie, bonswar. Mo retrouv ou avek plezir zordi. A la une nou zournal, lalit kont violans domestik, enn problem ki konsern tou dimoun. Se mesaz Premie Minis zordi pou Zourne Mondial Eliminasion Violans anver bann madam. Sef gouvernman finn redir ki violans anver madam, sou ninport ki form, li inadmisib, pou revwar lalwa pou rann li pli efikas. Sezon estival li propis a bann aktivite dan lamer, sirtou an bato. Zisteman, sekirite an bato li bizin touzour maksimal. Enn dese ki finn mark pei, aksidan konstab Delim Singh dan enn deli de fuit, ki bann aksion ki bizin antreprann dan bann sitiasion parey, nou pou abord sa kestion la dan nou zournal. Ek dan lemond, pli gro iceberg lor later ki fer 4 kilomet inn rekoumans derive. Mersi ou pe swiv nou zournal an kreol. Lalit kont violans domestik, li konsern tou dimoun. Se mesaz Premie Minis zordi ki ti pe intervenir dan Auditorium Octavie, Redwi, pou Zourne Mondial Eliminasion Violans anver bann madam. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn kalifie violans anver bann madam d'inadmisib sou ninport ki form. Li finn osi dir ki pou revwar lalwa pou rann li pli efikas ek pou san pitie kont bann agreser. Pravind Kumar Jugnauth pe dir ki exanp bizin vinn depi lao. To kone, mo'nn bliye, parski avan mo ale, mo bizin okip sa bann zanfan la, mo'nn bliye sa konpletman. Redir mwa kouma kout la finn avek? Too much. Donn pei an reste mo match football. E tayi, kot mo la tire sa papa? Mem si se enn mizansenn, sa extre la li met an avan enn fenomenn sosiete ki prezan dan Moris. Sa lane la finn anrezistre trwa ka mortel violans domestik. A lokazion Lazourne Internasional pou eliminn violans kont bann fam, tem la li bien kler, bizin denons bann akt violans. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth li kategorik, tou dimoun bizin azir pou lit kont violans domestik. Bann dimoun ki fer bann madam sibir, e kan mo dir madam, tifi, biensir, sibir violans. Mo apel sa bann dimoun la bann barbar. Mwa, mo kapav dir ou, tan ki nou gouvernman, e momem, mo pou san pitie kont sa bann bouro ki fer dominer. Fode ansam nou tou azir pou nou kapav atenn sa lobzektif ki nou finn fixe la, rasanble tou nou zefor. E fode pa ki nou minimiz laviolans. Premie Minis finn dir ki gouvernman finn pran enn seri mezir, ena enn komite o nivo sou so prezidans ki pe travay lor sa fenomenn la. Lalwa pou prevenir bann ka violans domestik pou regete, tandis ki 64% bann mezir plan daksion nasional finn deza aplike. Pravind Kumar Jugnauth mintenir, bann dimoun ki okip bann post responsabilite bizin montre lexanp. Ena enn pli gran responsabilite lor bann dimoun ki dan enn sosiete, dimoun trouv zot kouma enn lexanp oubien kouma enn model. O pli o nivo osi, ki li depite, ki li minis, ki li Premie Minis, sirtou. E se pou sa mo dir, parski nou tou dan enn sosiete kot dimoun trouv nou kouma enn lexanp, nou ena enn gran linflians lor lasosiete. E nou, nou kapav zwe enn pli gran rol dan sa konba kont violans la. E ou kone, nou bizin konn ziz dimoun osi. Mo krwar zot tou pou rapel ki manier ena dimoun, lakoz mikro pa ti pe marse. Enn mikro pa ti pe marse, ki manier inn adres enn madam depite pou tret li de, mo pa kapav dir lemo mwa, parski mo labous pa osi malprop ki sa bann kalite dimoun la. Pou tret li de P. Me vwala latitid de enn dimoun anver madam. Parski pou li, sa dimoun la, li panse madam, tifi, se bann P sa. E apre nou konn so pase. Mem ki kan li ti etidian, silvouple, a liniversite. Parski lakoz li ti pe sorti ek enn tifi, tifi la inn aret anvi sorti ek li. Inn al met dife dan so lapartman. Inn al lakour, inn al lakour dan sa pei la. Sa kalite dimoun la, e isi mem, so bann frask, hein? Tou dimoun konn li kom Makarena, enn dimoun kan ou dan pozision de responsabilite, kan ou o pli o nivo dan enn pei, ki manier ou get madam, ki manier ou get tifi? Eski ou kalkile lakoz ou ena pouvwar? Mwa, mo enn premie minis, mo ena pouvwar. Ou bizin servi ou pouvwar pou sey abiz de madam, de tifi? Ou al anbet zenn fi pou dir, be vini, si ou le gagn travay dan Air Mauritius, ou le vinn travay kom otes, be mo fer interview dan kanpman. Ou eski ou kapav aksepte sa? Lerla bizin al dan Albion, al fer interview laba, al abiz de nou bann tifi, de bann madam. E aster, ki lexanp ou kapav done kom enn, mwa mo pe koz pou mwa, hein, kom enn premie minis? Kan ou, deza, mo deza marye, al galoup deryer 50 madam, hein? Lor la bat metres, bate. Mo'nn trouv temwagnaz de enn tifi, lafiy de sa mama la, ki'nn vinn dir, mo mama gagn bate, mo'nn bizin a plizier fwa interkal ant zot pou pa sibir bann violans. Inn mem, inn pran, enn moman, inn pran dibwa, ou kone, dan lasemine, ou kone, zot al amize. Pran dibwa ki ankor pe brile pou bat enn madam. Akoz sa, mo poz lakestion. Nou le amenn konba kont violans? Si nou serye, wi, nou bizin fer tou seki nou pe dir nou bizin fer. Tou dimoun, tou organizasion, gouvernman, ONG, sekter prive, tou bizin vinn ansam. Me selman si, kouma dir, mwa alatet sa pei la, mo koumans fer sa bann zafer ki mo'nn fek dekrir ou la, me ki pou arive? Ki ou pou trouve? Ou pa pou trouv eliminasion violans, ou pou trouv propagasion de violans kont bann madam ek bann tifi. Eski sa kalite vizion la nou le dan nou pei? E mo kapav dir zot, zot kont lor mwa. Mwa, mo pou avek zot enn ranpar kont violans. Parski nou bizin kontigne denons, mo apel zot bann bouro. E mo pa per. Ou kone, si konba ki mo pe amene kont ladrog, mo pa per, aster kont sa bann bouro la, mo plis pa pou per ankor. A lokazion sa lazourne la, finn ena lansman premie biltin Observatwar lor violans domestik. Sa linstans la finn osi lans so website. Dan so mesaz pou Zourne mondial pou eliminasion violans anver bann madam, minis Egalite de Zanr inn dir ki sa fenomenn la, li enn zefor kontini pou konbat li. Kalpana Koonjusha pe lans enn apel a bann viktim ek lapopilasion pou denons bann ka violans domestik. So minister pou vinn delavan avek Domestic Abuse Bill pou ranplas lalwa ki deza existe. Nou ekout li. Konsey de Minis inn fini aprouv, inn fini donn so permision pou nou amenn enn nouvo lalwa, le Domestic Abuse Bill, pou nou mie protez nou bann madam, nou bann viktim, pou nou mie ankadre zot. Mo'nn arsi dir li, napa bizin res trankil, bizin vinn delavan, bizin vinn denonse. Me zordi, mo al enn tipe pli lwin, se pa zis denonse ki bizin fer, me ou pa retrakte. Ou pa arete a mi semin. Ou les nou donn ou sa soutien la. Nou ena tou bann servis dakonpagnman legal, sikolozik. Ek lalit kont violans domestik pou zisteman aborde dan nou lemision Focus vandredi prosin. Nou pou koz lor bann mezir akonpagnman pou bann viktim o nivo legal. Mo retrouv ou apre sa poz piblisiter la. Ou ki toultan pe rod zis seki meyer, be ou pou toultan swazir Mister Meat. Parski si ou pe rod enn bon bef pou fer enn ladob, enn burger ou enn maxi burger pou met dan ou dipin, oubien enn bon bef ase pou ou minwi, be Mister Meat! Enn lanvi enn bon stek, griyad agno, enn kari mouton, Mister Meat! Ah, oubien si ou anvi enn bon Angus burger, Wagyu burger ou enn maxi mutton burger, be wi! Mister Meat, li ena tou ek li touzour la pou ofer ou zis seki meyer. Dan laktialite lokal, group NG pe renons a so proze lotel dan Anse La Raye. So direkter Avinash Gopee inn indike dan enn kominike ki so sosiete ek limem inn lasib de bann atak virilan ek inzistifie. Li pe insiste ki tou bann prosedir ti respekte pou oktrwa terin. Li pe estime ki bann abitan sa rezion la ti ena boukou lespwar lor sa proze la pou kreasion 500 lanplwa direk ek indirek dan sa rezion la. Sa proze otelie la inn konsevwar avek enn standar internasional ki ti pou pozisionn Moris dan sekter lotelri de lix, selon Avinash Gopee. Selon li, fas a enn pwin de vi ki bias e ki fer krwar a enn desizion inanim a devlopman ki ti prevwar, sa group la inn pran desizion pou abandonn sa proze la. Avinash Gopee pe pwint ledwa ver bann dirizan travayis par zot kanpagn pou diskredit ek sabot sa proze la avek bann prezonpsion ki inzistifie, enn kanpagn ki finn intansifie par bann konferans de pres ek reynion politik siksesiv, bann kritik ek kalomni politize, selon direkter sa group la, ki pe azoute ki li pa sezi vre motif asarnman bann manm Parti Travayis. Li pe presize met fin a bann polemik infonde ek met enn term a sa proze anbisie la pou diversifikasion touristik. Avinash Gopee pe osi rezerv so drwa pou pran bann aksion legal ki bizin. Sezon estival li bien propis pou bann aktivite dan lamer pou bann Morisien, me osi pou bann touris. Bann landrwa kouma Ile aux Cerfs ou bann balad an bato bien prize. Zisteman, sekirite an bato li bizin touzour maksimal avek tou bann prekosion. A 11 er, dernie group randoner finn elwagn zot de bann rivaz de Trou d'Eau Douce, direksion bann ilo ki antour Moris. Livy, plezansie dan larezion, pa finn sorti gramatin. Sa lazourne la, li pou servi osi pou verifie bann ekipman de sekour. Sekirite an mer, li enn anze primordial pou laplipar de bann klian. Kan lamer pa bon, li obligatwar nou donn klian met enn zile sovtaz. Li inportan pou sekirite klian. Sirtou ena bann klian, kan ena bann zanfan, kouma pran dan bato, zot dir nou, eski nou ena zile zanfan? Lavantir ek lexitasion asosie a bann aktivite notik kapav parfwa fer bliye ki sa bann aktivite la, li osi danzere. Avek lete ek nonb an os de bann sorti an mer, li inportan pou bann operater res vizilan. Ena pa mal Morisien ki anvi sorti, plis lwazir, me kan zot pou tann bann aksidan, bann zafer koumsa, li pou fer per bann dimoun pou sorti. E enn aksidan, enn mor de plis, li pa akseptab. Me lamer, li boukou pli gran, li boukou pli larz, nou ena boukou plis lespas. E li, malerezman, sertin skipper pa pran ase responsabilite. Enn dan bann pli gro eleman, se asire ki, par exanp, zot fer briefing ek zot bann dimoun kan zot mont lor bato. Mo bizin fer rapel ki nou ena preske 1300, 1400 bann bato plezansie komersial ek 1600, 1700 bato plezansie prive. Bann dimoun, zot bizin verifie, parski bann bato la, lor zot nimero, sa dernie sif la, se so kapasite. Si zot trouve ki bato la pe amenn tro boukou dimoun, refiz mont ladan. Bann regleman ki bann operater ek bann randoner bizin kone ek respekte. Ganga Snan, osi koni kom Kartik Purnima, pou selebre par lakominote indou lindi prosin, selon kalandriye liner indou. Sa fet la, li selebre dat laplenn linn, mwa Kartik, enn zour kot bann fidel pou al dan bann bor larivier, lamer ouswa Ganga Talao pou enn bin spiritiel. Lekip National Coast Guard ek bann lekip de Surf Life Saving pou lor bann diferan laplaz pou mintenir sekirite bann devo. Fet Ganga Snan pou selebre lindi prosin, zour plenn linn osi koni kouma Purnima, lor di witiem mwa di kalandriye liner indou, swa le mwa de Kartik. Lokazion pou bann Indou pou rann omaz ek fer bann ofrann a la dees de la pirte, Ganga. Kan nou koz Ganga, koumsi vini, li koumsi aroz, aroz sirtou bann sertenn plas kot later li arid, later li mwin fertil, sirtou pou nou gagn enn bonn mwason, an term de legim, an term de frwi, an term de nouritir. Salitasion a la dees Ganga pou donn nou set benediksion, set fors de viv, parski lo, dan enn sans, se tre, tre inportan e tre vital pou lavi, li indispensab pou lavi. E dan lot kote, ke lamer osi, li la, les rivières sont là pour le bien-être de l'humanité. Bann fidel pou konverz ver bann berz de rivier, bann lak ek obor de lamer pou pran bann bin sakre. Toutfwa, li bien inportan ki zot res vizilan. Lekip de Surf Life Saving pou deplwaye dan plizier rezion pou sansibiliz piblik a bann prekosion ki bizin pran. Nou lekip pa pou dan laplaz fix, nou pou siyonn inpe bann sertenn rezion. Nou pou get bann begner, pou dir zot, koz ar zot de proksimite, ki bann prekosion bizin pran. Sirtou, paran sirvey zot zanfan, pa manze, pa naze. Kan zot pou naze, si naz dan enn zonn de benyad, ki tre inportan, e la pe fer so, idrat zot bien. Zot trouv enn dimoun an difikilte, demann led. Mintnan, zot pe al bor larivier, pou al fer lapriyer, get bien laros ki glise. La, an se moman, ena lapli. Pa mont lor bann ros pou al pran selfie, zot kapav glise, tonbe. Gard enn trous de sekour avek zot, ek enn lakord de 3 a 4 met. Si an ka zot trouv enn dimoun an difikilte, zot kapav lans lapersonn. An ka de difikilte, bann devo pou kapav kont lor led de bann ofisie de la National Coast Guard ki pou osi sir plas pou asir zot sekirite. So dese finn mark pei aksidan mortel konstab Kaushik Dulumsingh mardi dernie pandan enn prezime deli de fuit a Cascavelle, enn dram ki finn soulev bann kestion lor ki bizin fer kan fer fas a sa bann sitiasion la. Sa hit and run la dan Cascavelle fer inpe zour de sela ki finn fer enn viktim, pe soulev bann kestion konsernan bann mezir ki bizin pran si ou konfronte a sa ka de figir la. Ki bizin fer si ou finn viktim ouswa si ou finn provok lakolizion? Sou lekou de lemosion, parfwa lakoler, dimoun la li tante pou li intervenir ouswa pou sertin pou sove. The duty of a driver is you have to stop your vehicle. Alor, souvan defwa, kan ena bann veikil, zot tape, swa zot tap ek enn veikil, oubien zot tap ek enn dimoun, zot gagn tandans pou pa arete e ale. E se sa nou apel hit and run. E la, dan lalwa, li sanksione dan lalwa. Si toutfwa ou loto inn inplike dan hit and run, le mie a fer, se relev le plak nimero. Si ou kapav ena letan pou trouve kouler, mark, donk zot anrezistre sa bann informasion la e zot fer enn depozision a la stasion de polis. Li pa konseye ki ou gagn konfrontasion direk dan bann lanket ki finn ena, ou pou trouve ki dan bann ka kot zot oubliye pran plak nimero, nou gagn le safety camera ki rant an ze. Ou pa pou gagn sa bann direktiv la dan enn manuel de kondwit, me li touzour bon pou kone. Iqbal, li enn moniter oto-ekol depi plis ki 25 an, li pe explik nou. Il y a des fois, nou dir nou bann zelev, tan ki posib, bizin gard zot kalm. Me de nos jours, kouma nou trouve, ena boukou road rage. Kan li fini gagn so lisans, zot konport zot kouma zot anvi. Alor, kan enn aksidan arive, otomatikman, li vinn lor dimoun la, so leta despri a sa moman la, si ena ki akonpagn li, si li anvi show off, li montre ki li si enn djak, so bann konsekans vinn ase grav. Mo panse se enn bonn soz pou nou met, ke an ka daksidan, ki bann behaviours ki nou bizin ena, me ena boukou de soz ankor ki nou bizin introdwir dan le syllabus de moniter d'auto-ekol. Gard ou kalm e pa met ou an danze, li res le maître mot si ou viktim d'enn deli de fuit. Kantite veikil dan Moris, li estime a plis ki 600 000 veikil. Depi Zanvie ziska zordi, 118 dimoun inn mor lor larout. E pou sa lalis la, li pa ogmante, li bien inportan pou pran kont sa bann mezir sekirite la. Ek laktialite dan lemond aster la, pli gro iceberg o mond ki a la deriv depi 30 an e ki pa ti pe bouze, inn koumans an mouvman selon bann zimaz satelit, ki pe montre ki li ena enn mouvman rapid, li kapav osi derive ver Lafrik di Sid ek pertirb trafik maritim a term, selon bann exper. Nou get ansam nouvel letan aster la, sitiasion zeneral, bann niaz ki vinn depi lest pe inflians letan lokal zordi. Letan pou mi kouver avek bann niaz pandan lanwit ek demin matin avek bann lapli, prinsipalman a lest ek lor plato santral. Lesiel pou mi kouver pandan lazourne avek bann lapli okazionel, prinsipalman lor bann oter. Kouser di soley finn prevwar 6h32 ek lever di soley finn prevwar demin 5h20. Se lafin sa zournal an kreol la, mersi ou finn swiv li. Mo swet ou enn bonn sware an konpagni la MBC.